Mi pensas che 40 kilometroi ne estas longa vetur. Homo, homo, corpo, genera, havas. Mia bebo ŝatas grimpi sur mi. Ŝi. Mi. She. Uno. El. La. Malliberejoj en. Nia. Urbo. Estas pli. Moderna. Ol. La. Alia. Interesiĝu. Pri. Via. Labor. La vortaro difine. Vortaro. Difinas signifon tiu vorto. Li ne certe scias. Ne certe scias li. Certe ne scias. Sed nu supozas. Certe ne scias. Supposas.